Bon bini na un otro episodio di Mi No A Scoge P'e, cual ta un programa di concientisacion produci pa e fundacionnan di cancer, entre otro Koningin Wilhelmina Fonds Aruba, Bob, Mary Joan Foundation y tambe Fundacion Contra Cancer di Prostaat. Awe den nos episodio di Mi No A Scoge P'e, mi ta conversando cu presidente di Koningin Wilhelmina Fonds, señora Lily Prins, y nos ta bay papia un poco di e ultimo desaroyonan pa loke ta e fundacion. Lily, con bay? Danki. Danki Lelicia pa nos por ta presente akinan tambe pa asina aki duna un tiki di mas informe na e pueblo Arubano. Maske boso sa caba pero n'e momento cu e malesa aki bati na porta bo ta ripara cu bo ta cay den un un abismo cu bo no sa pa unda coy. Danki Dios cu Wilhelmina Fonds t'ey y e portanan ta habri y nos telefonnan tambe ta cla pa scucha bo y por guia bo. Lily, mane e hennan por kisas sa Koningin Wilhelmina Fonds tin ya caba 62 aña di existencia y un custumber cu nos tin pa basta aña caba ta e colecta anual cu ta tuma lugar den april cu mei y esaki a tuma lugar e aña aki tambe. Mi kier a puntra Lily, con a bay cu esaki? E aña aki nos tin ku ta hopi gradesido na Dios na promé lugá i na gradesido na e komunidat arubano. E aña aki el a bai hopi bon. Nos tin for di 2005 eigenlijk nos tabata tambaliá, ke ben praktikamente shete aña, awor di ocho aña aki el a pick up hopi bon, di kual naturalmente direktiva di Wilhelmina Fonds ta gradisí Inmensamente tur esnan ku a partisipá, tur e gruponan ku a partisipá ku nan miembronan pa nan por a kolektá e djasabranan di luna di aprel i di mei. Pasobra e aña aki nos a haña un bon sorpresa ku praktikamente mi tin ku bisa ku kolèkta ariba kaya so a trese praktikamente 10,000 florin. Loke ku a kai un tres aña pasá inmensamente abou, pasobra práktikamente loke ku nos tabata kolektá bo no por a hasi hopi kuné, pero danki Dios ku e fundashon aki nos ta traha i un biaha mas mi ke pone énfasis riba dje, tur ku ta traha den Wilhelmina Fonds nos ta boluntario, kada un di nos tin nos entradanan. Mayoria, ok, full e directiva practicamente, excluyendo ami, tur e directiva ta hendenan cu nan ta traha ocho ora pa dia. Ami ta traha na NDC, dus nothing doing company, mi ta un pensionado. Y esaki nos ta hacié cu mil amor pa comunidad pasobra nos sa cu ora cu e malesa aki toca na bo porta, Bo no por yuda. Bo ta kai den un abismo ku bo mes un sa kiko bo tin ku pensa, kiko bo tin ku hasi, si ta ku bo mes òf ku un ser kerí. P'esei e portanan di Wilhelmina Fonds t'ei habrí. Mi ta tribi di bisa práktikamente 24 ora pasobra si bo yama semper tin un orea pa skucha bo i duna bo e e konseho. Purba di trankilisá bo pasobra e no ta fásil. Atrabes di añanan m'a siña kon e kos aki ta bai, e ta hopi duru. Pero semper bo mester pone bo fe, bo konfiansa, bo speransa den Dios i perkurá prinsipalmente kuida bo kurpa. Kuida bo kurpa mi kier men k'esaki hasi bo chekeonan regularmente seka dòkter. I wak den bo kurá di kas kiko ta e malesa ku por tin. Por ta no ta kanser, por ta ta otro kos, pero si bo sa esei e ta hopi bon ku ora ku bo yega seka bo dòkter, bo por bisa kiko ta bo historia familiar. Bo historia familiar, bo tin preshon halto? Den bo famia tin kanser? Ki sorto di kanser? Anto e ora ei dòkternan por traha, pero si bo no duna e material, nunka nan no por yuda bo manera mester ta, pasobra bo ta keda keto. Bo no so mester tin bèrgwensa kiko ta e malesa ku ta bin den famia. Den tur famia ta bin malesa. Dus no skondé. Pasobra hopi biaha ta skondé, anto ora ke sali, No, niun hende ke papia di dje. Despues nan ta bisa, no, den famia ta tin kanser. Pero niun hende ke papia esei. Ta kosnan di sinkuenta aña pasá. Shonnan, nos ta bibando den un era nobo, un era ku tur notisia, tur notisia ta habrí. No ta nada ku ta skonde mas. Papia kla. Papia ku bo famia. Pasobra si bo ta un un hende grandi ku bo ta den setenta i piku, ochenta, e chikitonan no sa e ta bon pa papia ku nan. Pasobra nan ta paga tino i nan ta keda gana ki kos e den nan kabes, den famia tin suku, den famia nan ta sufri di e preshon halto, di kurason, di nir, tin hende ku no sa kiko ta tin den famia. Anto p'esei bo mes tin ku yuda bo mes, pasobra ora bo yega serka un dòkter e no konosé bo, e no sa, e no sa bo historia, tanten ku bo no bis'é. P'esei Wilhelmina Fonstey i nos ta keda keda inkulká den kada konsiudadano aki di e isla di Aruba. Sea konsiente di bo mes i sea sinsero. No skondé, pasobra ora ku bo ke bin habri bo boka, bo ke bin bisa algu, por ta ta lat. I e ora ei no ta falta di dòkter, Bo ta falta di bo mes pasobra bo no ta papia. P'esei den famia tur mester konosé kiko ta e malesanan ku ta paresé den famia i papi'é ku e hóbennan. Pasobra e hóben no ke tende di malesa, no. Nan bisa, no, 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 awor aki no. Nan mester siña. Pasobra ora ku nan siña, nan sa na unda nan ta pará. E di kere parti ta hopi importante berdad Lily ku hopi bia hendenan ta e ta un tabu bo no ke papia dje kosnan malo ku tin den famia pero hustamente dor di hasi esei bo sa kon bo por preveni pasobra un dje e puntonan ku Koningin Wilhelmina Fonds ta para hopi duru p'e ta riba e parti di konsientisashon i prevenshon si bo sa ki enfermedatnan tin den bo famia por ehempel den e kaso di Koningin Wilhelmina Fonds bo sa ki kanser tin den famia bo por buska semper informashon ayudo kon Pa bo por prevení esaki òf si bo tineme, kon pa bo pasa dor di dje, kiko ta konan ku bo por hasi pa aliviá e situashon na kas, aliviá e situashon pa e pashènt i tambe pa e sernan kerí rònt di djele. Koningin Wilhelmina Fonds ta semper habrí, tin boluntarionan manera Lilia a bisa awor ei ku ta semper ku kla pa atendé e klientenan, si bo ka yama nan asina. I e ta importante pa pa bo sa ki informashon bo ta e buska pa asina bo por yuda bo ser kerí òf pa bo yuda bo mes pa bo sa ki kaminda pa bo kana. Mi ta kere e un Lita ta bisa awor e parti di kolèkte ku el a bai basta bon e aña aki. Hopi biahenan ta puntra kiko ta unda Koningin Wilhelmina Fonds ta usa nan plaka. Awor nos tin diferente manera mi a bisa kaba nos tin boluntarionan ta yuda. Awor si un hende ke bin serka nos, nan ke nan ke haña mas informashon, nan ke sa kiko ta e prosesonan den kiko nos ta yuda, kiko asina esakinan ta? Portanan di Wilhelmina Fonds ta habrí. Naturalmente nos ta traha ku boluntario. Pero ora ku nos mira for di aña 81 Wilhelmina Fonds ta suministrá, dus e ta duna e señoranan ku a pasa den e proseso di kanser di pecho, Si e ta mastectomia cu nan a kita e pecho, anto nan ta bin na Wilhelmina Fonds cu un carta di nan dokter. Anto cu e carta di dokter ey e ta haya su protesisnan. Na hospital caba na e momento cu e opera e ta haya un noodprothese. Esey e diferencia ta cu e noodprothese ta manera di spons. Anto pasobra e ta liviano ora ku e operashon e señora kabi operá. Anto e ta haña un un brasier gratis. Awendia e kosnan a kambia poko. Nos tambe tin ku wak kon nos ta lora ku e sèn pasobra e protesisnan nan preis a subi, brasiernan nan preisnan a subi i tur esaki nos ta manda buska den eksterior. Ante ora ei, pa e brasiernan awendia mester paga, pero e prótesis sí bo ta haña kompletamente grátis. Na e momento ku yega na Wilhelmina Fonds, nos ta pidi e señoranan muy en partikular pa bin un dia, nan ta haña e afsprak. E sita pa yega na Wilhelmina Fonds i mi ke pone énfasis riba esaki. E señoranan tin ta haña afsprak pero mèrdia, tres or di atardi. Pakiko nos no ta hasié meinta pasobra e ora ei bo ta stroba, no ta stroba no. Tin tanto rato pa wòrdu atendí, e persona ku ta bin pa promé biaha ta wòrdu atendí. E ta tuma tin ora un te dos ora, era mas. Pasobra e ora e mester haña e protese ku ta kuadra ku e pecho ku ainda t'ei. No mester laga ripará ku e persona aki falta un banda di pecho. Anto n'e momento ei e ta tuma su oranan pa hasiel. E señora por ta emocionalmente e no ta cla p'e. E ta yegándose cu un persona cu e no conoce. Tur e cosnan aki ta cosnan cu nos tin cu tene cuenta cuné. P'esei un señora ta haña un afspraak y ta e merdia ei so ta dedica p'e so. Nos no ta bon ta haña dos tres hende sinta einan. E afspraak ta pa un solo persona e ta bin. E por ta un hende grandi, e ta bin ku un yu. Tin ora ta un hende hopi yòn, si ta un pareha, e ta bin ku su kasá. Pasobra tur dos tin ku haña begeleiding. E hende hòmber ta haña un otro sort di begeleiding. E ta siña pa e momento ei aseptá ku su señora falta un banda di pechu. P'esei e ta e esei ta e proseso, e promé proseso ta ku ora ku bo yega seka dòkter, dòkter ta duna despues di operashon dòkter ta duna un karta despues di un seis siman pa ocho siman dependé kon e proseso di e kurashon ta bai. Anto e ora ei e señora ta presentá na seka dòkter, ta haña un karta i e ta bin ofisina kuné. E por yama di antemano tambe i e ta haña un afsprak. Dòkter sa, muy en partikular e spesialistan tur sa ken nan tin ku yama, pasobra òf nan ta yama gewoon na kantor bo ta haña e afsprak òf e persona ku ta traha ku esei ta yama bo hasi un afsprak i bo ta bin kantor serka dje. Anto e ta pas i kada dos aña bo ta haña bo protese nobo. Pasobra ta bo ta hañ'el kada dos aña. No tur aña ta dos protese. E promé salida kaba ta dos protese i kada pas un aña bo ta haña dos protese nobo. Si e daña, paso e por daña. Si e daña, bo ta akudí na Wilhelmina Fonds i bin ku esun ku ta dañá, anto e ora ei nos ta mira kiko ta hasi. Den hopi okashon bo ta haña un nobo den su lugá. Rekeresé ta un un servisio ku hopi hende konosé, Wilhelmina Fonds, p'e. Sí, Wilhelmina Fonds ta konosí pa e parti ei pasobra nos tin hopi nos tin hopi kliente. Pues e ora ei nan sa. Den pasado nos tabata duna peluka pero ya aworakí e Wilhelmina Fonds no ta duna e peluka, nos ta manda e señoranan na Mary Joan Foundation i Mary Joan ta E suministrá e ora ei e peluka, nos ta avisá nan i pasó ya nos a sa ku práktikamente e kuater instansianan aki nos ta trahando huntu ya pa dos aña kaba mi ke ku nos ta bezig ku otro e reunionnan ta tuma a base regular dus tin bon komunikashon ku otro. Naturalmente cu loke cu ta bin despues di esaki ta cu depende kico ta e tratamento di e señora of di e e cliente mes. Pasobra ora cu bo ta bini cu hende homber of un hende muhe e tratamiento cu ta bin ta sea chemoterapie of radioterapie of por ta tur dos. E chemoterapie ta cuminsa desde Un tres aña pasá, desde 2020, den momento ku shon pandemia a drenta, anto e ora ei un tabata tin nada pa reuní huntu ke kos ei, anto e ora ei nos a bin ku e e ayudo aki ku ta e transporte aki na Aruba. Pasobra den pasado Wilhelmina Fonds tabata kolaborá, tabata yuda ku e pasashinan pa bai sea Hulanda, Colombia, ta unda ku e spesialista tabata manda e pashènt. Pero ya esei no ta mas vigente pasobra danki Dios Aruba ta tin tur sorto di ayudo. Nos tin gemoterapia, nos tin radioterapia tambe, danki Dios. A rais di esei, kiko ta bin e ora ei? Tur kos ta kambia den mundu, tur kos ta kambia den bida. Nos konosé esnan mas, e hende mas grandi, nos konosé ku ora ku nos ser kerí tabata malu, e ta tin ku bai dòkter òf kiko, nos ta pidi Por ta un mèrdia liber òf nos ta pidi e ora liber i nos ta hiba nos ser kerí, mama, tata, wela, un tanta òf un tio ku nunka kasa, nan no tin yu, nos tabata bula den. Awendia kosnan a kambia. Awendia bo ta bati na porta di Wilhelmina Fonds pasobra bo sa ku ki ora ku bo sali, si bo a sali mei ora, ta un ora di salario bo ta mira fin di luna. Anto bo sa kiko bo tin ku hasi el e tres kuater bia pa pa siman. Anto e ora bo ta sintié den bo kartera. A rais di esei Wilhelmina Fonds ta dunando e yudansa aworakí pa medio di Light Life pasobra nos ta traha ku Light Life desde promé dia kaba. Anto e ora ei e pashènt ta haña seka nos e transporte gratis. E ta wòrdu buská na kas Hiba dokter y ora e caba na dokter of hospital e ta bay bek, e ta wordo hiba cas bek. E no ta costa nada. Pa e pashent e no ta costa nada. Y mi ta kere ta importante pa bisa tambe cu esey ta alivia tambe tanto e famia como e pashent. Si no tin cu preocupa su mes pa coordina transportacion y e famia por ta sigur cu ta den bon man di profesionalnan. Pa asina por pa e ser kerí por bai haña su tratamentu trankilo. Korekto. Anto p'esei sí nos ta pidi ku n'e momento ku bo sa ki dia bo tin mester pero bo mester ta inskribí atrobe na Wilhelmina Fonds. Anto n'e momento ku e persona sa ki dia e tin su tratamentu, ki dia e tin su sita ku dòkter, ki dia e tin terapia, pasobra terapia tambe nos ta Nos ta kubri e transporte. Bo tin ku avisá si por 48 ora promé e ta wòrdu, ami ta un agenda mi tin, e ta wòrdu skibí i wòrdu avisá na Light Life ku tal persona tal dia, tal ora mester ta tal kaminda. I nan ta busk'é i nan ta hib'el. Abo no tin ku paga. Danki na Dios i danki na komunidat ku nos por kolekta i esei ta wòrdu pagá. Un otro punto tambe ku mi ta kere hopi hende ta haña importante ta e yudansa di e parti di kuido na kas. Pasobra hopi bia ora e pashèntnan ta asina malo òf ke ta bira terminal, Konegé Wilhelmina Fonds ta yuda ku e aspekto ei i esei ta e úniko servisio ku eindelijk no nos ta kobra pero sí nos ta paga esnan ku ta brinda e servisio aki pasobra nan ta profeshonalnan, nan ta zusters i broedersnan ku ta hasi esaki tambe serka, dus nan ta nan ta bin bo kas i yuda bo ku e parti ei tambe dus. Korekto, pasobra esaki mi ke mi ke pone un énfasis ariba dje, pasobra hopi hende ta kere ku ta awor nos a kuminsá ku esaki. Shonnan, mi por bisa boso ku for di aña 85, 86 nos a kuminsá eigenlijk ta duna e servisio aki. Duna e servisio di e pashènt ku ta terminal ku e ora ei un verpleegster ta bai pag'é. Shonnan, Wilhelmina Fonds a kuminsá na aña 85, 86. Mi ta kòrda asta e promé pashènt ku a presentá, pasobra ta e yu di e señora a presentá. Anto e ora ei e presidente ku tabata tin e momento ei a yama Wit Gele Kruis. I den momento ei awe en felis memoria señor Jan Melis tabata direktor di Wit Gele Kruis. I konhuntamente e ora ei nos a kuminsá ta traha Wilhelmina Fonds ku Wit Gele Kruis pa duna e asistensia aki na kas. A surgi ku despues señor Melis a bai, Anto e ora ei e eigenlijk Wit Gele Kruis tambe a, manera ta bisa, a raak onderbezet. Ya e ora nan tabata tin dje tantu verpleegsternan ei pa traha e momento ei, anto e ora ei Wilhelmina Fonds no por a haña sigui paga pa yuda e pashèntnan na kas asina aki, anto e ora ei nos a kuminsá ku en realidat ku ziekenverzorgster. Pa baña e pashènt, pero naturalmente dòkter ta keda ta monitoriá e pashènt, e ta bai kas ku tur esei, pero e ora ei e e verpleegster e momento ei e ziekenverzorgster no tabata atendé ku dòkter. E añanan a pasa i en realidat ora ku nos a drenta den aña 2000, Na 2002, e ora ei Wilhelmina Fonds a haña e drai pasobra e direktiva e momento ei tabata tin un verpleegster tambe den bestuur. Anto e a bai papia ku un verpleegkundige ku a baha ku penshon. Esei tabata zuster Josefa Bareño Kelly. Zuster Bareño a set up e e forma aki pa e thuiszorg ku awe e ta funcionando. Loke ku mi tin ku bisa naturalmente ku tabata tin un temporada ku nos tabata paga e e verpleegsternan aki pa nan hasi nan trabou. Te awe e ta nan ta wòrdu pagá, pero naturalmente ku e restriccion ku nos tabata tin nos mester a bah'ele. Dus awor aki e verpleegsternan nan ta haña un yudansa di 20 florin pa ora i nos ta duna e servisio ki di djaluna pa djabierna. Djasabra i djadumingu, a bisa nan bon kla, djasabra i djadumingu mester evaluá pasobra tin ora e pashènt na e momentu ku e ta den su último fase nos no ta lag'é na kaya. Anto e ta haña su asistensia. Pero si e no ta e ultimo fase asina dificil, anto e ora ey nos ta lag'é pa parti di e famia, ku e famia ta atendé e pashènt djasabra i djadumingu. Lili, un papiando di tur esaki ta kona ku nos tin kaba going on, manera nan ta bisa. Kiko ta e plannan futuro? Pasobra manera ku e parti kolekta nos ta kombersá awor. Ya temponan ta modernisá. Antes nos tabatin hopi hóben ku ke hasié awendia pa diferente motibu. Nos ta papia di motibunan di seguridat, nos ta papia di motibunan di e kalor tambe. E hóbennan tambe tin otro interesnan. Kon kon ta bai sigui ku e parti kolekta aki? Bon, esei tambe ta algu ku nos ta pensando fuertemente riba dje, pasobra awendia tur kos ta swipe. Tur kos ta tarheta aki ku bo ta swipe pa bo por paga. Nos tin ku bai mira kiko ta e parti aki pasobra nos tin ku prepar'é pa otro aña ku Dios duna bida i salú. I ku nos tin ku bai kolektá, nos no ta bai subi kaya mas. Esei lo bai pasa pa historia. No ku e hóbennan ta bai pasobra nan ta bisa bo bon kla ora aki, mi ta komprondé. Tin muchu solo. Den e dianan aki e tabata teribel. Ku nos a nos a atmirá kon e hóbennan a subi kaya pa tòg kolektá. Dus e ora ei nos tin ku wak awor aki pens'é bon evaluá pasobra práktikamente tur kaminda a kambia nan forma di kolektá. Hulanda kambia segun mi dos aña òf tres aña pasá kaba. Nan a kambia. Nan ta bai ku scan barcode òf nan ta bai ku un ATM machine porta pa porta. Korekto. For un sistema digital ku di otro banda tambe ta yuda na e aspekto di seguridat. Anto esei nos tin ku wak ta kon nos ta bai hasié aki na Aruba. Pasobra awor aki nos no ta tin tanto kontakto mes ku Hulanda, pero kompará aki nos ta pegá ku Kòrsou. Anto e ora ei mira tambe kon nan ta hasiende. Pasobra De bes en cuando nos ta combersa cu otro pero esaki no ta e punto cu nos a trece ainda dilanti. Pero loke cu si nos ta ban haciele pasobra pa otro aña nos ta cuminsa di antemano ta bisa pasobra mi mi ta duda cu pa otro aña nos ta haña Hopi hende. personanan cu ke bay colecta. E ta bira kada bes mas difísil. E ta bira, e ta bira difísil. Na e momento ki e ta hopi difísil. I e ta ful un proseso, pasobra hopi hende no ta realisá, pero bo tin ku kuminsá lunes di antemano, pasobra uno bo tin, si nos bai kambia sistema bo mester konsientisá komunidat, pero tambe pidi tur vergunning, tur kos ku mester ta in place. Wilhelmina Fonds no ta subi kaya sin un vergunning. Ora ku nos subi kaya nos tin vergunning na man. Pasobra loke ku mi a eksperensiá añasnan ku ora ku mi yama na polis nan ta bisa mi ope ta pa un bon kousa nan tambe ta kolektá. Pero e ta bisa nos ta pidi vergunning. Pero e polis e ora ei no por kontestá mi pasobra ami si tin e vergunning den mi man. Ku ta mi ta responsabel pa tur e kos aki. Ful e proseso di luna di aprel ku mei, e proseso ei ta ful ariba mi lomba e ta pasobra ami ta paresé einan komo presidente Wilhelmina Fonds ku mi ta pidié. Anto bo tin un responsabilidat grandi. Dus e ora ei awor aki nos tin ku ban mira kon nos ta ban por ta nos tin ku asta sinta ku polisnan na mesa pa mira no haña konseho kiko tur mester wòrdu hasi pasobra mundu a kambia. Mundu a kambia, e prosesonan mundial tur a kambia i nos tin ku sigui ku nan pasobra ta esei ta loke ku ta mandando awor aki. Awendia nos ta gana ni ku cash. E ta fastioso bo den un kaminda, pero bo no tin e cash bo ta swipe, bo a kustumbrá di swipe. Manera? Dus e ora ei nos tin ku, na Hulanda esei e ta e ta algo ku nan a nase kuné aden. Ku nan ta yega na porta pa kolektá. Aki na Aruba nos no tene, aki na Aruba asta un tempu e tabata prohibí. Nos bo no ta por a yega bai pidi plaka na porta. Dus mi yega ku un skòrt kòrá ku di Wilhelmina Fonds mustra ku bo ta bini den nòmber Wilhelmina Fonds, esaki no ta akinan. Nos tin ku bai wak kon nos tin ku hasié pasobra un biaha mas esaki si mi ke pa tur hende komprondé, semper mi ta bisa Wilhelmina Fonds no ta haña supsidio. Nunka nos a pidi gobièrnu supsidio. Shonnan. Nan mes tin nan gastunan grandi. Anto e ora e yudansa ku nos ta duna, Wilhelmina Fonds ta duna na banda, e no ta kai bou di gastu di gobièrnu. Pero abo komo siudadano, abo ta aportá i ku bo plaka nos ta traha. No ta pa paga nos nada di nos loke ku nos ta hasi. Nos ta traha gratuito. pa e komunidat. Anto esaki ta p'esei nos ta kolektá tur aña pa nos por tin e sèn i por paga. Mirando bon, pa tur e añanan ku nos ta kolektá, semper nos ta kohe plaka i nos ta pone na banko. I ora ku e ta na banko e ta wòrdu e ta haña su e ta haña su renta ku e mester. Wende? Anto esei ta ku e. E e satisfaccion ey nos ta bisa comunidad. Nos di di e fundacion ta traha por nada, pero nos ta percura pa bosonan por haña e yudansa cu Wilhelmina Fonds ta brinda. Mi ta kere Lily nos a duna e publico cu ta scuchando y mirando nos un bon bista di kico ta e trabounan cu nos a bin ta haci e di e comienzo di e prome seis lunanan dje aña aki. Un punto ku sigur nos ta bai sigui traha riba dje ta e parti di konsientisashon pa pa sigui informá komunidat kiko nan por hasi den sierto kasonan, ku ki tipo di kanser i kon nan por yuda nan famia, tambe kon bo por splika muchanan ku nan mayornan ta malo òf sa tur e aspektonan nos ta bai sigui informá komunidat. I mi ta kere ku ku hendenan ku kier sa mas tambe por aserká nos semper pa asina nos por yuda nan te unda ku nos por i pa aliviá nan den e situashon aki. Dus mi kier a gradisí Lily tambe pa ta presente awe den e podcast mi mi no a skohe p'e. I nos ta sigui esei den un próksimo okashon nos lo bin ku otro tópiko tambe.